A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeuz Jiem En oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo yiem naaiv dienx taaih caux jienv ndau wuov muangx zunh doz waac, yaac caux jienv hoqc Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi se aengx fih hnangv nyei borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux yiem E^fe^so Sou. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, jiez gorn yiem da'feix yiemc mingh taux da'ziepc yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se gorngv taux duqv njoux nyei mienh fai siang-ziangh maengc se hnangv haaix nor. Duqv njoux nyei mienh fai siang-ziangh maengc se hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou oix bun mbuo koi E^fe^so da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'ziepc yiemc. E^fe^so da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'ziepc oc. Yie oix doqc, manc-manc doqc liuz nor, mienh muoz-doic haaix dauh ndau wuov mbienc koi Ging-Sou gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc. Yaac doqc nyei ziangh hoc yaac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. E^fe^so da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'ziepc yiemc oc. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc biux mengh, Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Da'ziepc yiemc. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh, dongh Yesu laengz bun taux dongh sienx Ziouv nyei mienh, oix caux yie mbuo yiem, yaac oix benx yie mbuo fin-saeng, oix porv mengh Ging-Sou nyei waac, yaac oix tengx yie mbuo bieqc hnyouv nyungc-nyungc dongh Ziouv Singx Lingh njaaux nyei, Yesu njaaux daaih nyei. Ih hnoi yie jouh meih, tov meih korv-lienh oc, tengx yie haih taan haih zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv hungh heic nyei, yaac sienx ei jienv Ging-Sou nyei waac, tengx domh mienh muoz-doic haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix, da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc se gorngv taux dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh fai dongh zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Maiv gunv duqv njoux liuz mv baac hnamv nzuonx taux dongh zinh ndaangc maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc hnangv haaix. Naaic jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux weic zuqc hnangv daic mingh nyei mienh nor, liuz yaac zuqc Tin-Hungh nouz. Weic naaiv yiem da'feix yiemc jiez gorn ih hnoi mbuo gorngv nyei se aengx benx yietc norm fangx, fai benx yietc dauh mienh, fai benx yietc guanh mienh, fai benx dongh duqv njoux fai duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, fai siang-zoix yungz daaih nyei mienh se hnangv haaix. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem da'feix mingh taux da'ziepc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Baulo duqv nuqv jienv bun E^fe^so Zingh jiu-baang hnamv taux jiex daaih liuz, hnamv taux ih zanc ninh mbuo yiem jienv jiu-baang nyei ziangh hoc, ih zanc ninh mbuo duqv njoux liuz nyei mienh, ninh mbuo duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, ninh mbuo se hnangv haaix nor? Ninh mbuo se dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh, dongh Tin-Hungh korv-lienh haic nyei mienh. Liuz naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh ziouc biux mengh cuotv maaih buo nyungc, dongh Baulo fin-saeng duqv porv mengh yaac aengx bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv lungh ndiev mienh, hnangv haaix nor korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh. Maaih buo nyungc dongh ih hnoi mbuo oix caux jienv lomh nzoih zaah mangc taux naaiv buo norm hoc-dauh fai buo nyungc dongh biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv cuotv daaih bun mbuo duqv buatc. Da'yietv se bun mbuo maaih maengc. Naaiv se da'yietv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih maengc. Tin-Hungh nyei hnamv fai Tin-Hungh nyei korv-lienh biux mengh cuotv bun da'nyeic bun mbuo nangh daaih. Da'faam se bun mbuo duqv faaux tin-dorngh, fai bun mbuo duqv zueiz yiem tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz Tin-Hungh korv-lienh nor, meih caux yie maiv maaih maengc. Meih caux yie maiv haih nangh daaih. Meih caux yie maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv haih duqv faaux tin-dorngh, fai maiv duqv zueiz yiem tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh cuotv buo nyungc bun mbuo yiem naaiv mbuo hoqc hiuv E^fe^so da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'ziepc yiemc. Mbuo nzuonx daaih mangc da'yietv norm hoc-dauh fai da'yietv nyungc dongh Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih maengc, fai Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv njoux, fai Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv ziangh jienv. Yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Mienh muoz-doic aac, Baulo jiez gorn gorngv longc mv baac mv joux waac bun cing gorngv jiex daaih da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc naaiv se benx yietc bung ndau, dongh gorngv taux zinh ndaangc maiv gaengh sienx nyei ziangh maengc hnangv haaix, zuqc dorngx daic liuz zuqc Tin-Hungh nouz hnangv haaix. Mv baac ih zanc fai mv baac bun cing gorngv doix ngaanc dongh jiex daaih gorngv daaih nyei liuz aengx jiex mingh naaiv se aengx yietc nyungc eix leiz. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx forv-zeih, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh. Mv zeiz mv baac meih zoux kuv sic fai mv baac meih benx mienh longx mienh, mv baac meih benx nduov wuov butv-zoih mienh, Tin-Hungh cingx daaih njoux meih, maiv zeiz. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh hnamv. Weic naaiv cingx daaih bun meih caux yie duqv maaih maengc ziangh, bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh korv-lienh, mienh muoz-doic aac. Maiv zeiz meih zoux kuv sic, mv zeiz weic meih maaih nyei wuonh zaang, mv baac naaiv se Ziouv korv-lienh. Mienh muoz-doic aac, korv-lienh naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Korv-lienh se hnangv naaiv, dongh mbuo puix duqv zipv mv baac maiv duqv zipv, naaic se korv-lienh. Mbuo puix duqv ndortv deic nyuoqc zuqc dingc zuiz, naaic se puix duqv weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh maiv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, njoux mbuo, tengx mbuo, naaic se Ziouv korv-lienh meih. Ziouv korv-lienh yie cingx daaih njoux yie, zuqc njoux meih, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv se korv-lienh, naaiv se Ziouv nyei hnamv. Ziouv korv-lienh mbuo, zeiz nyei fai? Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem da'yietv taux da'faam yiemc mbuo buatc mbuo puix duqv nyei se hnyouv. Mbuo zuiz-mienh oix zuqc puix duqv Tin-Hungh nouz aqv, puix duqv ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac Tin-Hungh korv-lienh cingx daaih Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz, mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh. Tin-Hungh korv-lienh meih, korv-lienh yie, bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih maengc weic ninh korv-lienh. Ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Liuz yiem da'hmz yiemc aengx jiez gorn nor, Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih maengc, bun mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Yiem da'hmz yiemc gorngv, Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv ni, meih caux yie mbuo daic mi'aqv. Mbuo puix duqv zipv nyei se deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh maiv bun deic nyuoqc mbuo, mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Liuz aengx borqv jienv gorngv yiem da'hmz, mbuo dorngx daic, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. En maaih haaix nyungc eix leiz? En naaiv se Tin-Hungh nyei en. En se dongh mbuo maiv puix duqv zipv, mv baac duqv zipv. Naaiv se ninh eix leiz. En se dongh mbuo maiv puix duqv zipv mv baac duqv zipv. Haaix nyungc dongh mbuo maiv puix duqv zipv mv baac mbuo duqv zipv? Yie porv mengh se hnangv naaiv. En se dongh mbuo maiv puix duqv zipv mv baac mbuo duqv zipv. Mbuo maiv puix duqv faaux tin-dorngh mv baac Tin-Hungh bun mbuo faaux tin-dorngh. Mbuo maiv puix duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mv baac Tin-Hungh korv-lienh njoux mbuo. Naaiv se en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Meih caux yie duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei en nor, mbuo zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc aqv. Weic zuqc mbuo cuotv seix daaih maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo yiem naaiv baamh gen yaac zoux zuiz leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en maiv longc mbuo nyei zuiz, guangc zuiz bun mbuo, njoux mbuo. Naaiv se Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo mangc en joux waac yiem da'4 yiemc mingh taux da'10 yiemc nor, mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng duqv longc naaiv joux waac taux buo nzunc yiem naaiv deix Ging-Sou. Yiem da'5 yiemc jiez gorn longc daauh nzunc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Naaiv daauh nzunc longc. En naaiv aengx longc nzunc yiem da'7 yiemc gorngv, Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en. Liuz aengx yiem da'8 yiemc, da'faam nzunc dongh longc se, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic bun cing gorngv en naaiv joux waac maaih eix leiz yaac longc jienv haic. Baulo longc taux buo nzunc bun mbuo bieqc hnyouv taux duqv njoux duqv siang-ziangh maengc nyei jauv se oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei en. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei en nor, meih caux yie oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei en naaic, lungh ndiev mienh mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, maiv maaih yietc dauh kuv mienh. Weic naaiv maiv maaih yietc dauh haih duqv faaux tin-dorngh, maiv maaih yietc dauh haih duqv maaih maengc cuotv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh, zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv hnangv naaic se weic Ziouv nyei en. Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en taux buo nzunc yiem naaiv, biux mengh taux Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc, maiv zeiz ei mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en hnangv. Maiv gunv meih cuotv seix benx fu'jueiv dorh mienh, maaih mengh dauh mengh hoc fai butv zoih mienh, mienh jomc mienh, maaih wuonh zaang haih zoux kuv sic longx, haih ndongc wuov dorngc jauv leih go Tin-Hungh, mienh waaic mienh, mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei en nor, hnangv nor mbuo ziouc duqv maaih ziangh maengc. Naaiv se longc jienv weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih maengc. Da'nyeic, Tin-Hungh ganh bun mbuo nangh daaih. Yiem da'6 yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih. Mienh muoz-doic, meih caux yie duqv caux Yesu juangc maengc nangh daaih. Tin-Hungh ganh bun mbuo nangh daaih. Mbuo hnangv haaix nor haih nangh daaih? Ging-Sou gorngv duqv caux Giduc, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih. Yiem naaiv caux Giduc Yesu ziangh jienv fai nangh daaih, mbuo yaac buatc yiem naaiv maaih buo nzunc nyei ziangh hoc yiem naaiv. Gorngv taux buo nzunc bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc. Da'yietv nzunc yiem da'5 yiemc hnangv nor gorngv, setv mueiz yiem da'5 yiemc gorngv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Benx da'yietv nzunc dongh mbuo gorngv buatc taux yiem naaiv fiev jienv gorngv caux Giduc nangh daaih. Da'nyeic nzunc yiem da'6 yiemc, zeiz nyei fai? Da'6 yiemc se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih. Mienh muoz-doic, naaiv benx da'nyeic nzunc dongh Baulo aengx fiev hietv taux da'nyeic nzunc. duqv caux Giduc nangh daaih. Liuz aengx da'faam nzunc se yiem da'10 wuov yiemc. Da'10 wuov yiemc setv mueiz yiem jiez gorn se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh benx da'faam nzunc gorngv taux caux Giduc juangc maengc ziangh, caux Giduc, caux Giduc, caux Giduc. Hnangv naaic bun cing gorngv, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv siang-ziangh maengc naaic, se Tin-Hungh ganh bun mbuo nangh daaih. Tin-Hungh ganh bun mbuo caux Giduc ziangh jienv. Mbuo hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Se zuqc caux Giduc ziangh jienv. Hnangv naaic se gorngv meih caux Giduc ziangh jienv, bun cing meih duqv siang-ziangh maengc. Haaix dauh gorngv, Yie benx Giduc mienh, yie sienx Ziouv Yesu, yie duqv zoix yungz daaih, hnangv naaic wuov dauh oix zuqc caux Yesu ziangh jienv. Wuov dauh oix zuqc caux Yesu juangc maengc nangh daaih. Wuov dauh oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Oix zuqc hiuv duqv Yesu se benx ninh nyei Njoux Ziouv hnangv haaix. Oix zuqc maaih jiu tong horpc caux Ziouv Yesu. Haaix dauh gorngv benx Giduc mienh sienx Yesu mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx maiv duqv caux Yesu jiu tong, maiv duqv caux Yesu gorngv waac, maiv duqv caux Yesu yangh jauv, fai maiv duqv caux Yesu jiu tong, hnangv naaic bun cing wuov laanh mienh ngongh-baeqc hnangv. Bun cing wuov laanh mienh bieqc hnyouv dorngc, gorngv ninh benx zoix yungz daaih nyei mienh, gorngv ninh duqv siang-ziangh maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mv baac ninh bieqc hnyouv dorngc weic zuqc ninh maiv duqv caux Yesu jiu tong. Hnangv naaic mienh muoz-doic, se gorngv meih funx meih benx Giduc mienh, meih funx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai duqv ziangh jienv nyei mienh nor, meih oix zuqc caux Yesu ziangh jienv juangc maengc. Meih caux Yesu juangc maengc nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv ih hnoi meih mv duqv juangc Yesu nyei maengc, meih maiv zeiz Giduc mienh. Zien Giduc mienh se juangc Yesu juangc maengc. Naaiv yaac mv zeiz mbuo ganh zoux, mienh muoz-doic, mv baac Tin-Hungh ganh bun mbuo caux Yesu juangc maengc. Lomaa Sou da'5 zaang 21 yiemc gorngv, Lomaa Sou da'5 zaang 21 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Baulo kuinx fiev naaiv norm dorngx bun taux Lomaa Zingh nyei zuangx jiu-baang gorngv, Lomaa da'5 zaang 21 yiemc, Hnangv naaic, zuiz gunv jienv bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun ninh mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Setv mueiz wuov oc, mienh muoz-doic, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Meih caux yie kaux Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh maiv gunv haaix fingx mienh, dongh kaux Yesu, Tin-Hungh bun duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se bun mbuo nangh daaih. Tin-Hungh ganh bun mbuo ziangh jienv nangh daaih. Weic zuiz mbuo daic mi'aqv. Weic Aa^ndam zoux bun mbuo daic zeiz nyei fai? Leih go Tin-Hungh, sin zaangc lingh wuonh leih oix zuqc daic. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo nyei lingh wuonh aengx fingx daaih, aengx nangh daaih, aengx siang-ziangh jienv, aengx caux Yesu jiu tong, aengx caux Tin-Hungh duqv nzuonx daaih jiu tong hnangv loz ndaangc Aa^ndam zoux zuiz nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc Aa^ndam mv gaengh maaih zuiz nyei ziangh hoc, ninh caux Tin-Hungh jiu tong yiem E^nden Huingx, kuh yiem haic, baengh orn taaih-baengh, maiv maaih siouc kouv nyei jauv, maiv maaih zuiz. Se gorngv mbuo nzuonx sienx Yesu, goiv hnyouv nzuonx lorz, Tin-Hungh fih hnangv aengx zorc mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nzuonx mingh hnangv loz. Weic naaiv, siang-ziangh maengc duqv njoux nyei mienh se da'yietv Tin-Hungh ganh bun maaih maengc, da'nyeic Tin-Hungh ganh bun mbuo nangh daaih yiem Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv. Da'faam Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv faaux tin-dorngh, fai Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv zueiz yiem tin-dorngh, yiem da'6 yiemc setv mueiz nqa'haav laai da'6 yiemc, E^fe^so da'2 zaang da'6 yiemc. Yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh zoux bun meih caux yie. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh, bun meih caux yie duqv faaux tin-dorngh, bun meih caux yie duqv zueiz jienv yiem tin-dorngh caux ninh fai caux Yesu Giduc, caux Tin-Hungh zueiz jienv yiem tin-dorngh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei domh en. O laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh, meih duqv faaux tin-dorngh. Ih hnoi meih sienx Tin-Hungh, meih duqv zueiz jienv yiem tin-dorngh. Mbuo duqv njoux se maiv zeiz mbuo ganh zoux. Yiem da'betv yiemc gorngv hnangv nor, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic, mengh haic nyei. Meih maiv zeiz fiou gong-daqv duqv njoux, meih maiv zeiz zoux kuv sic liuz duqv njoux. Mv baac meih duqv njoux, yie duqv njoux se weic Ziouv nyei en, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Yiem da'juov yiemc gorngv, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se gorngv mbuo haih ei mbuo ganh zoux nyei kuv sic nor, mienh haih bungx waac-maux gorngv ni, weic yie zoux kuv sic yie cingx daaih duqv faaux tin-dorngh. Meih oix zuqc zoux kuv sic hnangv yie naaiv saa, meih oix zuqc bun nyaanh mienh, jomc mienh hnangv wuov haa, meih oix zuqc zoux wuov zoux naaiv saa hnangv yie nor, meih zuqc duqv faaux tin-dorngh aqv ni. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic maiv haih. Lungh ndiev mienh maiv maaih yietc dauh haih zoux duqv dunh yunh nzoih, zeiz nyei fai? Mienh jomc mienh hnangv naaic duqv faaux tin-dorngh, se gorngv ninh mbuo maiv maaih qaqv maiv maaih zinh zoih haih zoux duqv naaic. Hnangv naaic lungh ndiev mienh duqv faaux tin-dorngh se kungx butv zoih mienh hnangv, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh mbuo maaih nyaanh gaux duqv zoux kuv sic, zoux wuov zoux naaiv, zeiz nyei fai? Se gorngv ei mbuo zoux nyei kuv sic. Mv baac ei Tin-Hungh buatc mv zeiz kaux kuv sic, mienh muoz-doic. Mbuo faaux tin-dorngh se kaux Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv mienh jomc mienh, butv zoih mienh, juangc diuh jauv, juangc nduqc diuh sienx fim, juangc nduqc nyungc za'eix duqv faaux tin-dorngh, naaic se Tin-Hungh nyei en. Naaic se bangc Tin-Hungh nyei en, bangc Ziouv Yesu caux Yesu juangc maengc ziangh. Maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic. Naaic se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei domh en. Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh bun meih, Tin-Hungh ganh bun yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic maiv oix bun meih caux yie bungx waac-maux. Mouz laanh mienh haih bungx waac-maux se ceng Tin-Hungh nyei en. Mouz laanh mienh haih bungx waac-maux se gorngv taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh korv-lienh meih hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv se kuv fienx, naaiv se ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, naaiv se duqv njoux nyei gorn-ndoqv, naaiv se ziangh maengc dongh Tin-Hungh oix bun mbuo lungh ndiev bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh haih duqv njoux yaac juangc naaiv norm gorn-ndoqv, juangc naaiv norm kuv fienx dongh Baulo fiev bun E^fe^so Zingh jiu-baang, dongh Baulo longc naaiv yiemc kuv fienx, zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, mingh ziex norm mungv, ziex norm laangz, ziex norm deic-bung mingh liepc jiu-baang, se dongh naaiv norm kuv fienx, yaac dongh naaiv norm kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh duqv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mbuo Iu-Mienh mingh cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh taux haaix norm laangz, yaac dongh naaiv norm kuv fienx dongh mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Maiv maaih ganh nyungc kuv fienx, maiv maaih ganh nyungc njoux en, maiv maaih ganh nyungc jauv, maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo duqv njoux cuotv liuz Tin-Hungh naaiv diuh jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix sienx Ziouv Yesu se dongh naaiv aqv. Se dongh naaiv, se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun meih duqv ziangh jienv, bun meih duqv maaih maengc, bun meih duqv nangh daaih, weic zuqc meih caux Yesu ziangh jienv, aengx bun meih duqv faaux tin-dorngh, bun meih duqv yiem tin-dorngh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv, se gorngv haaix dauh muangx liuz, zipv naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, koi meih nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, meih se duqv yietc liuz ziangh maengc nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix bun meih nangh daaih. Tin-Hungh oix bun meih faaux tin-dorngh, bun meih duqv yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic, maaih nyei fai haaix dauh dongh oix sienx Yesu, bangc naaiv norm ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, meih gunv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie zuiz-mienh. Yie puix duqv Tin-Hungh dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, yie za'gengh haiz oix sienx kaux meih, weic meih hnamv yie, meih korv-lienh yie. Meih nyei en za'gengh longx haic. Yie puix duqv ndortv deic nyuoqc, mv baac meih korv-lienh maiv bun yie ndortv deic nyuoqc. Meih biux mengh meih nyei en, yie maiv puix duqv faaux tin-dorngh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh njoux yie, biux mengh Ziouv nyei en hlo haic, maiv puix duqv faaux tin-dorngh, mv baac Tin-Hungh longc Ziouv Yesu njoux yie duqv faaux tin-dorngh, bun yie haih duqv faaux tin-dorngh, bun yie haih duqv nangh daaih, haih duqv yiem tin-dorngh, caux jienv Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Naaiv se Ziouv nyei en, mienh muoz-doic aac. Se gorngv oix hnangv naaiv nor, gunv daux gaux koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo longc naaiv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix kuv fienx, naaiv deix zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ei jienv naaiv deix Ging-Sou bieqc hnyouv, ei jienv naaiv deix Ging-Sou sienx, Tin-Hungh za'gengh oix tengx yaac njoux meih. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux oc. Haaix dauh dongh oix sienx Yesu nor, meih gunv mbuox Tin-Hungh oc. Koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, liuz caux jienv yie daux gaux, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei njoux en. Naaiv se siang-ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv nyei en. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. O Ziouv aac, meih za'gengh korv-lienh haic yie mbuo Iu-Mienh. Zien haic nyei, meih buatc yie mbuo Iu-Mienh za'gengh maiv lamh hnamv, sipv mienv daaih kouv, zuqc mienv hoic, zuqc mienv ging-borqc, zuqc gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv hoic, zuqc zoux nouh, zuqc Tin-Hungh nouz, yaac oix zuqc daic, ndortv deic nyuoqc, maiv maaih za'eix cuotv, ganh maiv haih tengx ganh, domh mienh yaac maiv haih tengx fu'jueiv, fu'jueiv yaac maiv haih tengx domh mienh, weic zuqc daic nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv. O Ziouv aac, cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo zuqc buatc Ziouv nyei en. Ih hnoi Ziouv oix njoux mouz laanh mienh, dongh ih hnoi gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc meih. Tov meih ganh korv-lienh tengx korv-lienh ninh mbuo oc. Haaix dauh dongh yiem hnyouv ih zanc daux gaux ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac, nyiemc gorngv ganh se zuiz-mienh, cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh njoux. Se gorngv sienx kaux Yesu, o Ziouv aac, tov meih dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv jouh meih nyei mienh muoz. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun qangx ninh mbuo aengx bieqc hnyouv camv jienv mingh, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv muangx haiz mienh muoz-doic dongh zipv meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv nyei mienh muoz. Tov Ziouv ganh tengx yaac korv-lienh. Ziouv aac, ih hnoi yie fungx yie nyei maengc, fungx yie nyei hnyouv bun meih, bun meih tengx korv-lienh, zorc yie, njoux yie, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ganh bun yie maaih maengc, Tin-Hungh ganh bun yie nangh daaih, liuz Tin-Hungh ganh bun yie duqv faaux tin-dorngh caux Ziouv zueiz jienv yiem guangc tin-dorngh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Naaiv yietc zungv mv zeiz yie zoux, naaiv yietc zungv mv zeiz kuv sic, mv baac se Ziouv nyei domh en, Tin-Hungh nyei hnamv, weic bun yie taaih meih, ceng meih, maiv haih bun yie gorngv waac-maux fai bungx waac-maux. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh meih oc Ziouv aac. Hnangv naaiv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc mienh muoz-doic. Haaix dauh dongh za'gengh ih hnoi goiv hnyouv sienx Yesu nor, bun meih hiuv dingc gorngv meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu laengz muangx haiz yaac zipv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc mienh muoz-doic. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 5万。